Good morning, students. Once again, we are here to discuss the topic of the chapter, that is biology chapter, which is life process, and our recommended book is Science Biology Class 10, and we have to discuss the topic stage of heartbeat and flow of blood. The heart is formed of cardiac muscle which have the properties of accessibility, autorhythmic and contractility and conductivity. So when the cardiac muscles are the stimulated property and get excited and conducted excitation waves as cardiac impulses on the wall of heart chambers which undergo rhythmic contraction. Due to this, blood also flows in a specific and a unidirectional manner, while backflow of the blood is prevented by the valves present inside the heart chamber. So here is the contraction of cardiac muscle is called systole and the relaxation of the cardiac muscle is called diastole. तो इसमें ये जो मसल्स है हार्ट को हम लोग कार्डिक मसल भी बोल सकते हैं. जो कार्डिक मसल जब कॉन्ट्रैक्ट करता है तो इसको सिस्टोल बोलते हैं, रिलैक्स होता है तो डिस्टोल बोलते हैं. एट्रियल डिस्टोल क्या है? इन दिस एट्रियल मसल रिलैक्स, so atria increases in size and receive the blood from the veins. Right auricle receives deoxygenated blood from most of the body parts by great veins, while left auricles receive oxygenated blood from the lungs by pulmonary veins. Atrial systole, it involves a simultaneous contraction of atrial muscles. Due to this, इसके कारण क्या होता है? डीऑक्सीजनेटेड जो ब्लड होते हैं पम्प्ड इनटू द राइट वेंट्रिकल, while oxygenated blood is pumped into left ventricle. Ventricles relax to receive the blood. This is how atrial systole work, ventricle systole and end of the heartbeat. Ventricle systole is involved in the stimulation contraction of ventricle muscles. Due to this, deoxygenated blood from the right ventricle is carried to the lung by pulmonary arc, while oxygenated blood from left ventricle is carried to other body parts by systematic aorta and its branches. So the human heart acts as a double pump. Each pump is formed of one auricle and one ventricle. The left half of the heart acts as one pump which ejects oxygenated blood to be carried to all the body parts except the lungs of systematic aorta and its branches. जो right left ऑफ द हार्ट है वो एक्ट एज अनदर पंप, वो दूसरे पंप के तौर पे काम करता है और वो डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड को जो कि कैरी करता है लंग्स तक बाय द प्लूमिनरी आर्टरीज. तो ये दो पंप्स हैं जो इंडिपेंडेंटली एक दूसरे से अलग होकर हार्ट में काम करते रहता है. अब डबल सर्कुलेशन क्या है स्टूडेंट? डेफिनेशन: इन डबल सर्कुलेशन द ब्लड पासेस ट्वाइस थ्रू द हार्ट टू सप्लाई वंस टू द बॉडी. यानी कि जो डबल सर्कुलेशन जो ब्लड है वो पास होता है दो बार थ्रू द हार्ट टू सप्लाई वंस टू द बॉडी. Occurrence क्या? डबल सर्कुलेशन इज फाउंड इन एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, बर्ड्स एंड मैमल्स इंक्लूडिंग ह्यूमन बींग्स. It is of incomplete type in amphibians and reptiles but is of complete type in birds and mammals. Two circulations यहाँ दिया हुआ है. डबल सर्कुलेशन involves two circulations, systematic circulation and pulmonary circulation. Systematic circulation क्या? In this blood completes its circulation from left ventricle to right auricle through the body organs. Here the left ventricle pumps oxygenated blood into systematic aorta which supplies it to the body organ other than the lungs through a number of arteries. यहाँ डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो रहता है वो ऑर्गन से रिटर्न होते हुए राइट ऑरिकल के थ्रू जाता है ग्रेट वेंस की तरफ, और यहाँ राइट ऑरिकल पंप्स करता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को वो राइट वेंट्रिकल में. अब आते हैं प्लूमिनरी सर्कुलेशन. यहाँ जो ब्लड होता है कंप्लीट सर्कुलेशन फ्रॉम द राइट वेंट्रिकल टू द लेफ्ट ऑरिकल थ्रू द लंग्स. बट हेयर स्टूडेंट्स द राइट वेंट्रिकल पंप्स डीऑक्सीजनेटेड ब्लड. हमें मालूम है कि जो राइट वेंट्रिकल है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पंप करता है प्लूमिनरी आर्टरीज में, which supplies it to the lungs through the pulmonary arteries. In the lungs alveoli, oxygenation of the blood takes place and oxygenated blood from the lungs in return to left auricle by pulmonary veins. Left auricle pumps the oxygenated blood to left ventricle.
सिग्निफिकेंस दिया हुआ है, कंप्लीट डबल सर्कुलेशन ऑफ बर्ड्स एंड मैमल्स सप्लाइज more oxygen rich blood to the body organ to meet high energy needs to these warm blooded animals having high rate of metabolism. On the other hand, amphibians and reptiles are cold blooded animals and less active animals, so their low energy needs can be fulfilled by incomplete double circulation, which is some mixing of two types of blood occurs. सिंगल सर्कुलेशन में ये क्या दिखाता है स्टूडेंट कि इन दिस द ब्लड पासेस वंस थ्रू द हार्ट टू सप्लाई वंस टू द बॉडी. यहाँ दिखाता है कि ब्लड एक बार हार्ट से पास होता है और एक बार पूरे बॉडी में पास होता है. इट इज़ फाउंड इन द फीसेस विच हैव टू चैम्बर्ड, वन ऑरिकल और वन वेंट्रिकल. वेनस एंड ब्रांचियल हार्ट क्या है? द हार्ट रिसीव्स ओनली डीऑक्सीजनेटेड ब्लड विच इज़ द फर्स्ट पंप टू द गिल्स for oxygenation and then oxygenated blood which supplies to rest of the body parts to the various arteries. Nice. Now the next topic is lymphatic system. Here the another circulatory system of the vertebrates include human beings which help in the transportation of material. ये दिखाता है कि lymphatic system में क्या है. lymph है first part, second lymph capillaries, third lymph vessels and fourth lymph nodes and फोर है. अब बोलता है कि लिम्फ जो पहला पार्ट है, लिम्फ इज द वाइट वेस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू है जो कि ट्रांसल्यूसेंट एंड कैलाइन फ्लूइड प्रेजेंट इन द लिम्फ वेसल्स है एंड विच एक्ट्स एज अ टिश्यू फ्लूइड बिटवीन द ब्लड कैपिलरीज एंड द बॉडी टिश्यू. कंपोजिशन इसका क्या क्या है? लिम्फ के दो पार्ट्स होता है, प्लाज्मा एंड ल्यूकोसाइट. ल्यूकोसाइट इट मीन्स WBC स्टूडेंट्स. ना प्लाज्मा, it is the fluid matrix of lymph like blood plasma. It also formed of the water. इसमें water inorganic compound and organic compounds होते हैं, but the less of calcium, phosphorus and protein than the blood plasma. Second, leukocytes. These are white amoeboid and nucleated cells which float in the plasma. These are similar to those of the blood but are less in the number and are mainly lymphocytes. So lymph is the blood minus RBC, platelets and some proteins. Lymph is formed from the blood by passing some amount of plasma, proteins, salt and leukocytes through a small side pores in the wall of the blood capillaries. Function यहाँ दिया हुआ है, it acts as a middleman between the blood and the body cells which helps in the exchange of material between them. It keeps the tissues moist. It also transport fat. ये फैट ट्रांसपोर्ट करता है, टिश्यू को मॉइस्ट करता है और एक मिडिल मैन बीच वाले आदमी का भी काम करता है जो कि ब्लड और बॉडी के सेल्स में काम करें. It drains excess fluid from extracellular spaces between back into the blood. Lymphocytes of lymph secretes antibodies to prevent immunity against infection against agents and diseases. Second, lymph capillaries. ये thin walled white with wider lumen and large side pores होते हैं walls में. Then the blood capillaries. Each lymph capillary closed at the end and is lined by the endothelium of the flat cells. These draw excess of fluid and proteins from interstitial fluid. Lymph vessel क्या होता है? These are formed by the joining of lymph capillaries. ये thin walled होते हैं but the veins have more numbers of valves. Two main lymph vessels are thoracic ducts which collects lymph from the whole of abdomen and left side of thorax, forelimb and neck. Right lymphatic ducts which collects lymph from right side of the thorax, forelimb and neck. Both lymph vessels finally open in green veins. Lymph nodes क्या है? These are the small sized bean shaped bodies present in the neck, axilla, thorax, abdomen and groin. These are sites of formation of lymphocytes which form antibodies to provide immunity. So this is the end of this topic. We will meet in the next video with the next topic. That's all. Thank you.